Hola niños, bienvenidos a esta clase de hoy. En este día vamos a ver cómo se escriben las palabras. Ten listos tus materiales. Bueno, ya tienes encima tu abecedario, el abecedario que ya les dije anticipadamente que lo hicieran muy bien. A ver, vamos a utilizar las minúsculas. Recuerda que para escribir lapicera, los objetos se escriben con minúscula y lapicera es un objeto. Esta, como te dije que sonaba. A ver, dila en tu casa, a ver. Sí, así como está haciendo, ¿verdad? Y lo vino a visitar la, sí, ¿verdad? Esta debe ser redondita, entonces va a decir la, ok. ¿Esta cómo dijimos que se suena? A ver, sí, la de papá, cuatro, va a decir, y lo vino a visitarla ahí, sí, ¿verdad? Ya viste cómo las vocales son muy importantes dentro de las palabras. Sin las vocales no sirve la palabra. ¿Esta cómo dijimos que suena? Sí, dijimos que tiene dos sonidos, ¿verdad? Es. Vamos a ver cuál va a ser su sonido. Lápiz, va a ser, ahí te va a decir lápiz, va a ser, no va a ser, ¿lo ven ahorita la vocal? Sí, aquí está. Lápice, ara. Esta suena despacito, tiene dos sonidos cuando son dos, suave. Entonces, ahorita, ¿lo ven ahorita la vocal? Sí, la vocal, ok. Entonces va a decir, a ver, lee conmigo. La, pi, se, hará. Muy bien, ahora ya vas a poder escribir lapicera. Ahora saca tu tapa de huevo, saca tus letras y vete poniendo. A ver, pon primero esta, después buscas las vocales, ve dónde están las vocales y sacas esta vocal, pones la de papá y le pones su vocal, pones la y le pones su vocal, un ladito, y le pones que su A. A ver, cuenta las letras, ¿cuántas son? Sí, la lapicera tiene ¿cuántas letras? 8. Entonces tiene 8 sonidos, ¿verdad? Porque son sonidos. A, I, A. Vas a repetir conmigo, a ver. L, ¿ya? A, I, S, E, Bueno, ya la pronunciaste. Entonces ahora di lapicera con tu dedo. Pasa con tu dedo. Lapicera. Ok. Ahí dice lapicera. Vamos a pasar al otro dibujo. ¿Esto qué es? A ver. Sí, es una manzana. ¿Y con qué se escribirá manzana? Ma, a, Ahora vamos a decir los sonidos. Vamos a empezar los sonidos. Uno, dos, tres. Manzana. A, a, ¿Ya lo repetiste? Vamos a ver. Aquí está, mira. Y las vocales, como siempre, presentes. Aquí, a ver, vamos, dice. ¿Por qué empieza con minúscula? Porque dijimos que los nombres de frutas empiezan con minúscula. A ver, hazlo conmigo. Mm, a, mm, s, pronuncia conmigo, ¿eh? Mm, Vamos a ver ahora si las vocales vinieron. Ahorita no saques nada para que no anotes. Ahorita nada más vamos a estar pronunciando. Vas a estar haciéndolo conmigo, a ver. ¿Ya? Ok. ¿Vino la vocal a visitarlo? Sí, ¿verdad? Aquí está. A ver, di ma. Muy bien, ma. A ver, di. ¿Ya? Saca la lengua, sacando la lengua. Afuera la lengua. Pero no vino la vocal, mira. No vino vocal. Man. Entonces ahora vamos a leer. Man. Con tu dedo, hazle. Man. Hasta aquí. Man. Vamos. ¿Esta cómo la hace? ¿Cómo dijimos que la hace? ¿Vino la vocal? Aquí sí vino. Sa, sa, na. Aquí sí tiene vocal, mira. Este no tuvo aquí, pero es así. Ahora vamos otra vez. Hasta aquí le. Manzana. Manzana.
manzana. Ahora con tu dedo así. Manzana. De corrido. Manzana. Ok. Vamos a ver. Mira, ¿qué hubiera pasado si a esta que no tiene vocal le ponemos una vocal? A ver, vamos a ver si se la ponemos. A ver qué pasa. A ver. Ma. A ver, di. Ma. Ahora digo esta. Na. Ahora va a decir na. Mana. A ver, di. Mana. Sana. Ahora diría manasana. ¿Se oye bien? Manasana. ¿Cuál crees que es correcta? ¿La de arriba o la de abajo? Claro que esta, la de arriba, esta no sirve porque esta vocal no la lleva, no lleva, en esta ocasión, esta vocal no tiene que ir aquí. La puse así para que vieras que no está bien ponerle letras de más, porque entonces, si tú le pones una letra de más, ya no va a decir lo mismo. Manzana. ¿Cuántas letras tiene manzana? ¿Una? ¿Dos? Cuenta conmigo. ¿Tres? ¿Cuatro? ¿Cinco? ¿Seis? Y siete. Esta no sirve. Ahora saca las letras de tu abecedario y pon manzana. Saca primero. Ya la pusiste ahí. Muy bien. Ahora saca esta. La A. Ahora la ¿Ya? ¿Ya la hallaste? Ahora la Z. Pero la esta es N, ¿verdad? Z. La A. Otra N. Y otra A. Y ahora lee conmigo. Manzana. Muy bien. Ahora vamos a pasar al otro dibujo. Ya lo hiciste, ¿verdad? Ok. Vuelve a guardar, guarda todo y vamos a sacar el otro ejercicio. Aquí vamos. ¿Esto qué es? Sí, es lo que estás pensando, es un elote. Entonces, por lo tanto, aquí dice elote. ¿Con qué empieza elote? Claro, y por eso quise, ¿verdad? Elote empieza con ¿Y qué sigue? Esta le sube la lengua hacia arriba de tu paladar. ¿Lo vino a visitar la O? Sí, vino una vocal. Lo. Repite conmigo. Lo. Y esta, como dijimos que la hacía, como si quisiera llamar a alguien, como que quisiera echar airecito. La lengua entre los dientes. El lo. Sí vino la vocal a visitarlo. Aquí vinieron tres vocales, dos vocales a visitarlos, pero esta vocal está solita, no tiene letra acá. El lote. ¿Cuántas letras tienen? Una, dos, tres, cuatro y cinco. Ahora sí, saca a ver la tapa de huevos y ponen encima. A ver, busca la E, ¿ya? La L, la pones aquí. La O, E, L, O, E, E, L, O, T, elote. Ahora vas a leer conmigo. Elote. A ver, hazlo por sonidos. ¿Ya dijiste? Ahora, ¿ya? ¿Ok? O, E. ¿Ya? Ahora di elote, ok. Guarda todo en tus tapas de huevo y pasamos a la otra. Ahora vamos con esta. Vamos con esta palabra. ¿Y qué dice? Esta niña se va a llamar Marisela. Se llama Marisela. Pero Marisela, los nombres de personas, recuerda que se escriben con mayúscula, ¿verdad? La primera. Entonces vas a sacar, pero no, ahorita no vas a sacar nada. Primero vas a repetir conmigo. Vamos, repite conmigo. Porque es la mayúscula de mamá. Y si vino la vocal, mira, lo vino a visitar la vocal. Repite conmigo. Esta suena despacito porque dice maririricela. Ahora, dale. Ari, ahora con la I. Si vino a visitar la vocal, ¿ya viste? Mari. Suena o maris. Va a sonar no. Maris. ¿Ya? Pronuncia conmigo. A ver, bien. Repite conmigo. La. ¿Ok? Ahora vamos a pronunciar todo junto. Vamos. ¿Esta cómo lo sé? Ma. ¿Ya dijiste ma? Muy bien. Ari, ri, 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 ari. Porque está con la I.
Ahora todo junto. Marisela. Otra vez. Marisela. Muy bien. Ahora sí, vas a ver. Saca tu tapa de huevos con tu alfabeto, tu abecedario. Ahora sí, saca la mayúscula. Muy bien, ya la pusiste encima. Ahora saca esta. ¿Qué letra es? A, pero debe ser redondita, está mal. La pones, ¿ya? Ahora saca la R, que dice la R, ¿ya? Suena despacito. Ahora que vas a sacar la I. Ahora la C. Ahora saca la E. A. Ahora sí, Marisela, ¿ya? Muy bien. Voy a decir Marisela. A ver, cuenta las letras que tiene. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete y ocho. A ver, ahora, ¿cuántas vocales tiene? ¿Uno? ¿Dos? ¿Tres? Y cuatro, ¿verdad? Ok. Muy bien. Vamos a pasar a la siguiente. Vamos a continuar con la última. A ver, así para que vayas sabiendo escribir. A ver, esto es un balón, ¿verdad? ¿Y este qué es? Un baloncito. Entonces vamos a escribir baloncito. Ahí te va. Aquí dice baloncito. Repite conmigo. Baloncito. Baloncito es un objeto. Y como es un objeto, lo vamos a escribir con minúscula la primera. Baloncito. Ok, baloncito. Ahora, esta es como un besito. Cuando haces tu boquita así, cuando vas a dar un besito, como que se hace una bolita. Este es como un besito, mira, ¿ya viste? Cuando le das un beso a tu mamá, tus labios se te hacen así como picudos, como así en forma de una bolita. Este va a ser. Entonces, la pronunciación va a ser B. Entonces, aquí va a ser la B, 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 B. Bueno, vamos. Aquí vamos a poner esta y vamos a ver si lo vino a visitar. Sí vino la A, mira, dice va, va. Como que vas a dar un besito y sacas tu besito, tus labios. Va. Sí vino. Ahora aquí va. Ya sabemos que esta suena. A ver, suena, pronuncia conmigo aquí. Hacia el con eso va, va. ¿Ya? O. ¿Ya dijiste O? Mira, aquí está. A este sí lo vino a visitar la vocal, pero este no, otra vez, mira, aquí no tiene nada. Balón. Aquí, esta es la N, pero suena. Balón. Eso sonará. Os. Balón. Sí. Suena. Y, a ver, o. Otra vez. Va. Repite conmigo. O. Y to. Ahora vamos por sílabas. Va. ¿Ya? Lon. Lon. Baloncito. Ahora repite con tu dedo. Todo tu dedo. Baloncito. Porque así se lee, no por partes. Yo te enseño por partes para que aprendas. Ahora, tu dedo. Baloncito. Otra vez. Baloncito. Ok. Ahora vamos a sacar esta. ¿Qué pasaría si a esta que no tiene vocal, que es esta, le pongo una vocal? ¿Qué diría? ¿Diría baloncito o va a decir otra cosa? Ahora vamos otra vez a ver. Va. Lo, aquí se lo, va, aquí, lo, vino por la vocal a verlo, lon, pero como está la vocal, no, ahora va a decir no, porque no va a decir, dice aquí, porque no tiene vocal, pero aquí dice no, con esta va a decir no, no, lo vino a visitar la O, y dice que no quiere, porque el baloncito no se escribe con la O, no, balonocito. Ahora aquí con la O va a decir balonocito. ¿Ustedes conocen algo que se llame balonocito? No, ¿verdad? Quiere decir que aquí no tiene que ir la vocal. La N quiere estar solita. Hoy no quiere estar con la vocal. Baloncito. ¿Cuál es la de coda? ¿La de arriba o la de abajo? Claro, va a ser la de arriba, ¿verdad? Entonces, a ver, saca tu abecedario y escribe estas. A ver, saca la de besito. Esta va a ser la de besito, con un besito. ¿Ya? Que se llama B. B.
B minúscula, porque los objetos se escriben con B, con un besito. La mayúscula son dos besitos, este es un besito. Saca la A, ¿ya? La L, ¿ya? La L, ¿ok? Saca la O, ahora la N, saca la C, pone la I aquí, y la T, que suena así. O, ¿cuántas vocales tenemos? Una, dos, tres, cuatro. ¿Y cuántas letras son? ¿O cuántos sonidos? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho y nueve. Nueve sonidos, nueve letras. ¿Ya te diste cuenta? Como si le agregas una letra de más, ya no va a decir lo mismo. Toda la de abajo está mal, está bien la de arriba. Bueno, espero te haya gustado este video. ¿Qué vas a hacer? Lo único que vas a hacer va a ser lo siguiente. Vas a hacer este trabajo de la siguiente manera. Ahorita te explico. Bueno, ya vamos finalizando. La tarea va a quedar de esta manera. Mira, todo lo que hicimos en la tapa de huevo y todo, lo vas a hacer de esta manera, en tu cuaderno. Puedes hacerlo, no lo montones, ¿eh? Yo lo pongo en una sola diapositiva porque, pues, para que no se me haga tanto, pero tú puedes hacer una en una hoja, en otra, con tus dibujitos, que se vea bonito, un dibujo grande o pequeño, o como tú gustes, pero que la letra esté bonita. La letra ya sabes que debe de entrar bien, ¿verdad? Puedes utilizar tu cuaderno de raya o de doble raya, según donde te sientas a gusto. Vas a dibujar tu lapicera como tú puedas, está bien hecha, no importa cómo la hagas, y ya le pones aquí, o bien tu mamá te puede poner una imagen, también te la puede pegar, no importa. Y aquí vas a escribir las palabras, las vas a escribir en tu cuaderno y así para que te des cuenta cuántas letras lleva cada una y cuáles son las vocales. Bueno, espero te haya gustado este video, esta clase. Nos vemos en la próxima. Hasta pronto y cuídate.